my Ghana, a quantufo, and I dish out more kada rates, and I shanka for one more yano kujo ku him say. What more can it be a quadimus say no? A gents repe any petekunti, Ghana performance yes ya, a watchapa and out to one. Honorable Isaac added that dear Abo Fema or Baby say 24-hour economy a jar a winning hini. And someone no Pinana come about Brano Bessom say, and no sia cassia with deal or hadn't sia, a tripo and cronkers if it is so. Near Camo say, go point out to my mean the pay. DLFM 106.9. Yani Aya Hayaki, Afrofusion, Aya restaurant, Aka Boom de Jumadias could be a brawa Yasim Kuma. Nina Sagana form or contour football, Matwadi. Mimi ne bay a bay 30th a year May 2026. And the men who ever pet Nejumadias could be a Banyasim Kuma. Nina ne say a year Hayaki Afrofusion restaurant. In the DLFM, one at the UEFA Champions League final. Arsenal versus PSG. Enya simukuma jese we no ba. Na wankasa repio jesi wankasa no ba. Enya utimu kra support no say ya Arsenal na say PSG na je wa shom jesi dia ba. Na ba wo ba no so ne Jans Clinic sia party tretar ho no ma nya de wa. Enipa no say unhu no park na so kra pepepe de bomodia na bra. Na yemfa yantoma emfa momodia na ye kire wo say go pan so obenya nuano patumi adi. Ensa a kire papa bi enwompa da fo ma wankasa wura mfi da sa wo ba ho no mokra. Niye kamo say ye kase ye hayaki Afrofusion restaurant dwumade ye de na dosum obetumi aba ebe di aso ye honom obetumi so abeje esan ede akọ eno wachi nso no yetumi ye boat food delivery ye bi eno wachi nso ebi a party bi na wo ye wedding ene nhemudie bi na event bi anso a woni ha okra ni nyina da ye hayaki eye Afrofusion wo ba pe dodo a pe bia na betumi ye nuane na de amam ebi nso a wabusu na pese wo ye nuane kwahya fridge mom di ni kakra nkran so ne wo haw mekase bia ye nkwan still bi na pese ye ma wo so ne nyina betumi na kama e de ama pam wani atumi agye temesra wade yanko pada me na bain bra ne nyina ye foto emfa motom e bia wo penkyire ne mperefo de nkwa mesraw from atufo na no mo eni enkomom 0303 981 245 0303 981 245 and 0257 677 844 0257 677 844 sponsors Bell Rack Pharmacy Samsung Aya Spa and Salon Home Rack Wine Rack Nabers Batik Luxury Drive Rental Services Eka Home Samsung Grey Court Apartment Etechine Jumade Sunku we no ye deba ne ko pada me na bay enye ho frem frem ni nyina Arsenal and PSG UEFA Champions League final no ebeye kikimpa Ensio aye nipa nkwa enu nti no onum nsu a wo so onum nsu papa ko ni padua ni ma ni padua ni betimi abo adwuma yen enu nti ana meka fu Lumba nsu pa ede amaun ensio ye de afa fidie ma so no sokroje na ye de ma ni padua na every yen so age atomu se eyen enu nti ne sa opene dodo etu aton anampo sa wo tu agufie ni abusuafo anoma obetimi afrem penifo 0549 889685 and 0549436616. Akenkafo benu a yesen konwa besuma nimre no edi ameje so yo wofa osi ade ayo de wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy B mahutedin ane bantwere bonana Otafirija menem wofa aseba Adjoa Agyei Sikapa ye dan ya ho ye ba ye de kasebo no nkire mu ankasa ebesamo na sana no me wofa ase rose gold wosi di ye kasebo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem di ye kasebo de hinta nyina aha ne pa ho ntama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwapa efi tumrika ne hia yan e Facebook and efi YouTube na yamfa kasebo no nkirimo no ensomum yenyina yenim se o my Ghana afi biada ensuo to a na yadane aboa pete ene de bia besie tan titiriu ene nkrabopune mantai mu de ensuo to a na akwadane ensrepene peteku de ama efiewura nom ene amanfo mo ha dan wokure mu na ha adwenye pam na ebiasi e wo kwankwe not abato mpesua so a wanu mashe bedwane oni minyamfo taliza lati ad awine adensem atodwa echiremi sem afinsu a ato eyira fa de hia wanom ewo okankwe not abato mpesua so no ode sanso mboni nada edebo Greater Accra Resilient and Integrated Development wupche de aka ne se gallery de no
eno na eka ho menne nsu ato a eyiri efa de hia wonom ewo Okankwe North nom na masheba dwani ekirem sei saa adwumadi asonko atesa na ye World Bank mpenifo na wonom sika eso ase a abanada ne hia ase a na dwumadi yi ogusu a na woyi yakam esesie kama sebe ye nsu ato a entimi enyiri emfa enipa ewo to na eye river ni mu a na enya sebukuma kra na wonom ukirem sei sia mekese no dwumadi ne kodu baabi no ekwaje nsepene pataku aje so manto asom na na emno ne eye ansantwerefo kohia yem ewo ye aloboshi ana fikeseman eno no wankra bo premantai mu eno ne minyafo taliza awini eye lati ekirem sei sesi amekese ogbogura mu ewa koteman kiseman Okankwe North abato mpesu aso a enya semukuma chese dwumadie na nka beboa pa mo ho atuma ha wo mpevisa fibia nso to a na yiri afa won magya pade ne nyina na ekonda nipa nkwa na efiri yensa nanso oniminyafo ekirem sei wo hwa afibia nso a eto na ha adwen nanso mekasai eya na mompa na nka mpanifo to abanada na ntumi antu no wanye ne yenti ne akofa to ye nkyem ade aba kadwumadie ba se beboa nso nansa ne akwakoye nnome de ma de hia wonom wo Okankwe North abato empesu asom ye ma mekirem sei saa ha wei akoye ade so apa de atono so ne esesa sika pimpo ba ne sa wanje no mfa mo ade hie na ontumi efisa to ye nkyem aba na nipa mo akaka mu no enya semkuma no kirema sa eye galid dwumadie no na nka mpanifo ahwe sei enipa mo ho ekwa adwam wo mra nsu atafa wonom no enkeba bete so eno ache kura no ye beboa ma eye drainage system no on eka ne yesesi mu kama na nka nsu to a entumi mfa nipa eno akire nso bia ye toto ball agu basa no enka yatumi asi ho kwan se be ya me bete sa loboshi no enka eseto a entumi enyini mfa nipa ye ma me kire mi sei enam abanda dan dwumadi odi e wani ye ntinene me kasei akoye owuo eno nome de ma de hia one more Okankwe North abato empesu aso se na na juna start bar pro be si anapa we me ne mo pasa me wa board meeting 11 o'clock about 12 na suji na say esa ni se me man for hu hia me na ni atu nkofo no it's not for us to sit in our homes and offices na ye catch on sorry so e wo say ye tu anamo na ye di eni be hwe ye be assess the ekoso on the grounds na se mo bi be fi mo ba na di ama wo na me ne me ra ho pa because enye de bia na sebi ye be twen say atro encheme ntu obi na ye kuta bucket ni mattress na go need na not know have catch any Saudi me chairman for BB and I refused that nobody should carry any more things to follow to go and check on the victims because yes microphone is not about that we need to find solutions now go on child and me call around to we no my friend minister for housing Emma Odi o say ayo yo ewie me fi ha say ya me ni be hia ye bebo apro enne time no me nya time na me betu drum now waba be hye damage now make us without any apology say all the damage in my constituency is caused by the garage project because garage you know I say shira say no me bia mai because timelines I omudi my project is a contractor CD so eye ni ebe ye nyina ewia we will not be in this situation and now yes obi ema me 100 billion edibegina Okankwe North I can solve the problems that this rain has caused we fight from Kisa Masalachi down Assemblyman Wanda, Woody Balo Boshiha, and other areas. They are not sleeping, they are in the mud throughout. DLFM. And this should not happen to anybody. Obianim send me Yamadio consensus has seen. Disaster does not know MPP, does not know NDC. I am in pipe or send me man for Obiada, Nasumbe Jono, Obiaba Soraya and Juma Sanya Ghana Nibia and Juma. And you know, Minka Sabe because say Mikobo Punmuni Mbia, Kamihuni Meka. Oniminyamfo enkase bebrempo enha ho na Ghana de saa na yete wei na inadmufo mfa mattress mra momfa emone anwa na sabe emone anwa no esinsu yira no kwanya na mafili ama mami wakasa mani ajepa yentimi mfa ansavo problem no enti eno ansa kan mu beyim ne nipa nso ati bebia nsa mfata ne moto afiri honom eni a wote ma shebadwani demand hia wonom ewo Okankwe North abato mpesu aso oniminyamfo Taliza ladi arene ena wote ne nkan na eno achi ena de hwe moka ka dwemu ewo Okankwe North abeto mpesa kirem sei enkuta to bentum obi kura mpo kirem sei ene mmore na wayeton nanso na dokuni ne kondo ni nyina nsuo de ko eka abanya semwa wono mo fridge asese nsuo na atwe mogya pade nyina ko de aduro de
empenifu amwa omo pa de a setrem be ye den e de ma wo no ye dem nyina fo nso na yire ma ye ba kora nti nkofo mo su abontin ne ye ma no da na de chi ye nti nso ne dem fight ye ka se ha ya na ebua sabi ye ma me kora ya le kora obi na no be fa no koda ne dem nso ne nyina ha ye ne dem nyina liki me ma me ya o ye dokuri sabi ne dem nyina ne nyina ye da abontin nso na ha adwempa because ya anya baby a impromptu. And all my condos are spoiled. I just deported to Bola this morning. Baby, I say, Nami Kwajino, Nami Yajumana Yama say, me da Kosu Ghana. Niti ya slam penifua, Namu Kabi a ye, no Mushi a ye, ya Pamucho. We are living a Ganamba. Way a your mind Ghana this year. In Suatwe, afa one maja padie, ewo Kwankwe not about to impress us one crab prematemo. And I wote one mark is a make say obine more and in so de qua. Just say a car bano and yaka wa a muchemu and the day asmina mani boy yamani pony Emmanuel Opoku Adusi. To the bottom line is a DJ active and a different and crabo premantemo ebesomoye. Yantua Kasia Bonesoni Daswa Ejina in Suyiri Sensema na Minister for Works, Housing and Water Resources. Aya Kenneth Gilbert Agyei Eden Sam Edia Tuja HM say Aya de tax force some Penny John Dramani Mahama Eti no en Chombe Bubu Adanya and no SCBIA and no ensa en Fatano Chema Osha Sanya Suyiri Ekosu Power my Ganema Nefa Dayo Masisi Ebe a year rivers need drains a hodwa baby I was saying Siofano no mako akosida Edia Sihon Muntinsio Toka Krebi Pen Natchez Suyiri Fawa Manachas and so Akwaya Sama Enquiries krana esansa ban no epeso mommo eye nipa ho ban ne japade ho ban nintino enche tax force ne so ebe hyase ebubu adan no ebembe mmebe bia ewo sensuo etimi efa no den semi editun semtrofo anim ewa abra okoto ewa Christian Village Kiseman eye dome bridge alogboshi ene achimota abofun efa nsuyira efa nkrofo niema endra da wa abra nso kakra etoye ana Kenneth Gilbert Agyei echema niema we nina na wo so mutimi eye se ne be yom bebubu adan no enye so mo twete manfo no aso na emom se ne be yom susu beti nsuyira no ewo man mu ntino ana mo ye ne sa nti se onim se wa adan no esisi bia ya enye de na ehune sa aban no ebo ne homoden se tax force o matene foforo no ebetimi ebubububu adan no anu nti eye local assemblies ene eye dwumekwa hodo ne be kom ho se ne be ya exercise we ebetimi akoso no sanso ade kokobo ede koma municipal and district assemblies ahodo ni na omoma permit se ne be ya manfo besisi adan ewo kwan no ensen fata so no ni na no mo hwe ni yesan se so oma permit na nipa no si ni dan ebubu a won so anode ne haw ni na eba ebeso Ejina this isoso na ya kan kire wo mo se omati engineer asem a woka media for so mati the engineer e kan no enti aban ebe na famu de enu nti na ya ba ha ye behwe na bridge no ya ye hu bibi nanso wo mo sisi adan wo baabi a ensuo fa no eye se wo mo jai enti mo so amon kan kire nkofo no mo nyai sa na ema no e na se aban start so se ye famra kwan so abubu wo mo sisi edan ewo nsuo ho no mo ba mo nchen a ama mo ma wo mo attention say munye dede free say mo boa wo mo ye dede na mo asoso mo so mo nyam adwuma yi yen ya aban nkofo oba behwe ne aye ne ma pa mo kan ye ho ne aba o mo be ye dede so a esa mutimi ka kire wo mo say sa dede we de ye ntimi ma me cover because mo ya de pa nkasa nsuo no nka emefa mo ema afede mo be ye ho demonstration enti aban be ye na famu de na nso so mo sisi adan so ye be take decision na ebie wo say yebu no yebu animanimi ya because afi yesi nsuo na ebeto no ebedoso enti ya take action bia ebe haye nyina enti a lot of action is going to be taken this time within the next week and two no abai task force awote no a chief of staff modano no task force ni nyina ebeba ebesi krom ama wa wo dan no usi no baabi a wansi ni ye no ehun beka na wo mo so a wo mo ma permit no the last time me kind sa wo mo ma permit no wo mo nyina so ho beka DLFM 106.9
Enia Uti, a Minister for Works, Housing and Water Resources, a Kenneth Gilbert Agyei, Nenwachi, Anamashebe Jani, Edema Okaikwe Not, a Theresa Ladi Awuning, Ekasaye, Echemuse, Juma Works and Housing Minister Ebeyano, Ebeko Ye Power Pine to no Mosu Masisi Adaya and no NC Baby Pano, or Munshan Ye, Esan Sa Enche, a Yada Tax Force no Ebesho Mejumase. Leaders in na matter was because the speed at which would new deputy no way Juma for the bedroom me for me who I dream and run a Joyana me did two way ni no what to one more and never what has say me I told them and I pay say housing on your action driven ministers na one gume ni say yada was say sir advocacy assembly members are more any nadmo I was say your corner so about the rules say abain bayan afemudi was say your afemudi and he said we cannot continue to blame the government. Yeah, they are entering. And MC is so a moment my permits. Yebeko, you been until Biana so. Send a beya, and now Minister was saying, oh, yeah, Bay Jumani, Yatrina Betina and Siomua. Minister Yadawasi, Nankopon Shroud, Memon for no member message in also. Adjoa Nankopon Shroud. DLFM 106.9. Enia Uti, a Mashebe Jani, Edema Okaikwe Not, a Theresa Ladi Awuning. Na maniboy and Sam Troni, Emmanuel Opoku Adusei, Dodona, a friend is a DJ active, and a debesumie. Yan toa Kasebono swe, na ye free in crime. We bring Mantayan Fair and French of my Ghana. Ye Fifi Mantemo, Metra Central Region. Na make us say, any more motafa at Mankasim, a Quenya Kofa, a year. Asin for Sukan Tempono sono, Aquagiteo. Nanin say, Yamransa, Aquapim, Asin for Sukan so. Ukodru asin endo ewo fifi man temnemu a ekwan no e moche mienu chese nsuo na agekwan na boso ahohoro fa de kwa enya simkom ene ekwantufuo eho kan aka no enya de wakram ene e ka yifrin ka bopreman temu akwakodru endo mpotem ho no ma na ka na aka bi nkopie moto so amofri kumase a epa no bedru ho kwantia pe na maka obi ntumi nkwa no bia ba sesem na pomu kwan no we obi aka kire tin na empenefo kirem say sasem ya sie ni chese nya simkuma ensu eto ano ani dai endra bepem na ensu na to de denden no eno ene ka ho ma ensu mpotem ho no mo no ne buafo achese agide buafo so mene agye kwantempon no ede abosom ne mperifo ko no mendo anadwa no pe yakwa akwhwe achese nya simkuma ensu na buafo kwani mu ya sententen nyina na dia busu a eka bia ntumi nkwa no bia mpatumi aiden etumi abakra na atoye nkyem buafo ne putupuru aboafo kopie mu ekwhwe sɛ de te a enya simkuma chese ne mikase de Wadamu guso epa kwampa mbefa so betumi abo sebe ya wei enkwankwa ya toye nchem enkomo me no betumi aboa na bitam abomade ajoto ne makama na ekwan etuma dem na kwantufuo eho enha wonom na abena musini meche district chief executive edema asensa out abato mpeso aso nimnyamfo Jonathan eje biri kran ekopie honom na wochirem ze sia mekese dia ho kira bapam enti wobesre sempotem honom no tese no ehwanya bia ya eye nika wa wo fa honom ani na ho pa efise wudi akura enso betumi afọ de wakọ into the futuo kese ede abo ahyenkafo na kwantufo sei osrem oda se mutu kwan na mofa asenfo su kwantempon no so de am mokopie mo yamansa kwantempon na kodu asen endo de mamani na hodom fise se de enso na ye no wudi agrope betumi afa ohyen ede akọ okirem am mensi no asamre ene mpenifom ka biewom beka bom no mayo madwen eye dwumaden etumi ahwe se betumi abomaden asiesie bia na kwan etumi adem na kwantufo enwa ha wono meka se okirem se eye asen endo na afi so adade ntem afi so homa ho kwantempon akopie madubia se kwantempon ni nyinada kwan na asaya makesanya simkuma ho mpo na nkese janke kwan ba kun se ho na kese mo finance ho nso enso na yira fa ho na makese ho nso akoye asama enya samkuma odin sem sei ejansan trefo yoba eye baby a migina ya ahaye eye fosutu ya Nasa road na ekura migina su eye ando to eye besiase na ye nyina ye hwe nsu a etoto ena 3 days nsu eto ya na oba ye main road eye capos to fosu kumase kase nam kwan su a na ye hwe nsu ato na nsu a ayiri a ama ye kase na etumi nko etumi ma na ye kama obi aso ate se omo na ma ye capos e ko fosu no ye besro ma driver fo no omo nya hweye na
nsuo no a etoye no ama afa kwan ni nyina ebi nko ebi mma enu ti driver ni bi a oba bi anya ahweye no hu so duwa no ma mrantie no ebe kire no ba bi obefa ma ne fa ne pe ena no so akofa atorenchem foforo anya de ama enti ene ye toto sre na dum panyimfo obi adrobafo timamfo nyina se de ekoso eye asen south ni eye asen ando to asen besiase enu tie nyina anya ahweye ye be sre so obi anya ahweye se na be ye enkofa asem bi anya de ema eye asen ene Ghana nyina. DLFM 106.9. Any a woti ye ono ena ya ban enam sini mechira district chief executive edema asen south abato mpesu aso nyamfo Jonathan biri kran ena mote nini. Yantwa Kasiabone so na aircraft accident and incident investigation and prevention bureau for abutwanisia efrano eye AIB Ghana. Ede atuja HM say ye mofra no mudi agro e watemade care school no by Oniku school park no. Eye ade a eye pilot no e che emergency signal no anya ade mofra no ehu ni sa. Na ye report ebeto oja enebnada eye kotoni maboso mene de tosu aduonu nsia. Ewa mfimpi mienu ni aduonu nsia imu ana head of investigation eye Captain Paul Kwadwo HM ya ade pilot yi etu aircraft ya na cheso nam tema honom. Nemo ekoba asa na so nya eye okolande anu na ye emergency no o ma signal na so mofra de o makoye mofra mo hu se ne na signal no esifa ye no mo dwenseja aircraft no e mo baba na no mo superjo o mo nsa na mo so ma ne baba ni bi no mo si kire yenko so an ye ndi ya gro nti se na na niam esifa akono na pilot no so ehu se ne obefa so a obetimi alande nti oluzu control ene so de kone nam eye enwiamu ekofa school no so roofing sheet so ene okopem ye Watemade care school no ewa community 1 no by Oniku school park na ye Captain Paul Kwadwo ekasa ana ochemu se sanya niema esifa koye no de adu na wase ye cheche mofra no na mofra na mo hu signal no ma hu no se ade a aircraft no ebelande. Accra radar captured the aircraft from 60 to 10 nautical miles from Accra, where the accident occurred, flying at different altitudes between 3,400 feet and 100 feet. Whilst flying over Tema Township, witnesses observed the aircraft flying at a low altitude. The pilot was seen in an attempt to signal to school children playing on their school field to vacate the field to enable the aircraft to make an emergency landing. Unfortunately, the school children misunderstood the intentions of the aircraft and happily waved back at the aircraft and continued playing on the field. The attempted landing was therefore aborted. During a subsequent forced landing attempt, the aircraft was observed in a left bank attitude shortly before it lost control and impacted the ground within the premises of the TNA daycare school in Community 1, Keba, near the Oniku school park. Enwechi ana Captain Paul Kwadwo edi tuja ana oche musa kwenshia na esi ye no ndi ohuni se ye engine failure. The result of the undiagnosed malfunctions most likely worsened the malfunctions en route. B. Pilot seated in the rear seat with limited access to the aircraft and engine instruments and switches needed during the critical stages of the flight. C. Distractions due to persistent communication on his cell phone. On the basis of the above, the investigation made these four safety recommendations. A. Civil aviation should review its oversight of general aviation aircraft operations and ensure approved maintenance providers details are documented by the authority as part of its records register to enhance safety. DLFM 106.9. Enia uti ye Captain Paul Kwadwo no ana ye head of investigation ewo aircraft accident and incident investigation and prevention bureau. Yantwa Kasiabone so na yemfa yani fanfa nkyere mo Mike na ye finfin mante mo mechire Central Region na yenkopie mu ewo yenya no kodwoku na de hya wo kodwoku ewo yenya nom eho no wo Gomua East mensinim ewo finfin mante mo na akwantufo anafei Okada Riders ene ahyankwafo no wono mada wono maya odiadi aya wo ye kire ekire mu a insemi ha wo mayi mu
ekwan wa no fa so no akwakoda no Rasta Park che say akwada ne se say ekwan ya motia eto so wade che say fa so enye yo port osu nkwa ahokyera ba na say wi aba mfuturo pa anya semwa nso tuto nso de che say kan kwa na ka pa ntide aduro no sempenifu amma wona maso aye pam ade hye kirem say wo hwem potemo no mo pa kwan sa de ya na che say na omanyim yetime mpenifu eye big push ade siesia kwan na ade hye mo ye nya no kodwoku ofifi mantem ogomu ayi simensenim na o ma kwan nya tete apansem say wiewesem akuna dudi a na ha dwen o mu jem say du ba bi a adwede aye basam apomuden won sensem obi ya na mo de ne kwan ya sabia na nipa na kofiri mu kwan so obi tu kwan ya chese ontumi nkwa na wapa ede adiam na ahyankafo na okada radesi ekirema said the port was pa dane daniemu na da kwanim na nipa tu kwan ya ekwan tia obekwa sisi aba no ene obese do huri pi na nkodu ba bia wokọ eba ne sanso na ahyankafo no omabo no matum se hu eba ne sana ahyankafo nso wono ma hyenye sei na ka ba no nyasem kuma ene maintenance and repay so mo kwa na mo basa na fitafo nso nya sika de gumbutum na ade hye kirem sei se edu awia bre pa de na se awia ne ba ye awurade nyankopon Jesus Christ na che se kwantempon no ye se cha se wisie no che se ne mfuturo nkwam adwadifo ne ma o makoto de dwam esese ne kwam nya na mfutu agye abo so che se ba ne sa na mo ne ma ne bo so ate omudi dwam huna no omo home so na yade nguto na ekom ne paduam ha dwen ade hye ye kirem a se de ekwei omo ntasen kwatwen da ben putupuru o mehia ba moa won mesra Ghana mpenifom ka biewom efrisem a penfo afa kwantempon so a wo ka obi na wo de ne kope kwantia kwan finfin na wo ka no de obefiri no wa frim de oba won so na wo kwan finfin na ho kira ba india mesra ban manim yada sa big push dwumade na aba no ade hya mo ye nya no kodwoku a wo gomu ayi simensi na mo so in fact Paul nso yimpa ne ba india mesra ban onfo mo fa nka ho kwan mpenifo ja sansa ko mo ye na se ameke sei atwa gigya mo nya biom inti ombesa o mahye betwani wonum MCE nimpa o ka ho o ka biegom wo mo sere ene wonum yada wo mo ne aben oso afo hwe sikasem so ne Ghana mampani kambom no mesiesie kwante sa ade hye mo kodwoku ewo gomua nyenya no gomua ismensin mu ahokyere ne yekom ene akwambone na eku wono say you go 2 years in ye ba power hwe kodwoku lo kwan ye kwan nya from calf out to nyenya no ekwan nya from nyenya no to fete ekwan nya kodwoku ade say be 1.5 year ni car entumi nko say e ma ni nsan ya ebi da say moto ana fa won ansana omotimi aba kef o say nyemu ekoso wa no edin yetu abawie ye ni kan no kwalum say onabo desmo onfa de nsi hada eti ye say desmo say shorty yenka ana available DCU onabo akobi wo bi amuti yenka no mo nya ni kodwoku mo mayemwa from nyenya no kef ekokodwoku asekra institute school for amutumi obi akomba ye bre moto funi na ye bre yesisi na moto ase gas ni na obi yale wo nyenya no kef omo transfer so mo fan kodwo over na say modern chada before na driver ne be siko tas na nipan bibi aye no kodwoku kwan ni ekwan ye fasuko kef ediko kaswa ni ekwan na say almost 1 year ni ai so dai kwan fifin obi am beboaye ye lesson su ye lesson omo kasom be ba beboaye na kan omo ye kwan ni ma omo antimi aye kwan ni ma ye say ye no mu yale a na ye free taxi for omo ma gi say de omo tramoto nu su na ye de omo twa moto nu sa di twa su nu na asana ye bedu hospital omo na omo di bra ye no ni oye ni ye mpebio ye ya road ye me road ni ma ye desmo mu money tunu say ye kodwoku nyenya nu fo ye si wan be ye road na e ma me ni be ye kanto wa ha DLFM 106.9. Aha, sikantia eje ne ho fa bofrensam wo ma nani na ne ho so enti adesha wonam wo nyenya no kodwoku ewo gomu ayi simense ne mkirem se emo ne angwa na yeye sese mo mpe mo ne angwa biu eni ti napa ade o mo pe eye kwan pa mbe fa so akwa adwuma ba fiere bibia kon kan sika emu nchire mu ne de asem di de asere mo so mo mpe mo ne angwa ni ti napa biu o mo pe kwan pa enyo na omuji si ade na omuji enyo mo nkwa bia be ko bia ye beto aba checheche mo ne angwa sa munya huhwe no mo pre ho enyo asebuku makura nti but o mo ko no mani agye ho sese mo mpe mo ne angwa ye monje hwimfiri obi a ho obi a ida bi omonye bi okura e de akokọ ba ko ba nketenkete makoda e hwanye o kra chale kwa ne nye ye besere mesi esi okura de me kura de mesi me demonstration nansan ya o na se me ko poku ase mesi poku ase eba utra poku ase a
now bedu estate Johnson na de sania bedu kwabenya bedu atomic down ahofe enye rasta bia ni Ghana esne sa kwan me ya enti abesre ehu o mi ankasa me ni kofi ene ebeli di crusade ne ahyenkafo ne ye beye demonstration na nsanya ekwan nye ne yebeka ho asem resim ye nto akase ebo no so Yentu akase ebo ne so ne enkwagina mu ewo Asante Mantema na district chief executive Edema Atwumamponua eyo ne onyamfo Ibrahim Isaac ene ahemfo ene tememufo mo Atwumamponua mensni ni maka bomu ede dade abofema omoba besi 24-hour economy dwa ewo nyinahini ewa Asante Mantemu na project we eya ade a omu chirema de nsakraye ebeba eye mensni nim esanse we eka ban 24-hour economy policy ode aba no behwe se eye mpuntu djuma betimi akoso wo man Ghana mu Ghana sikasem betimi akoso na mabunu ne so enye adwuma ye no masitena mu etimi akoye ewo man mu na bra mo ne nsemchofo ekasa ewa bra dwumade no ekoso no nyamfo Ibrahim Isaac a ono ansoso anasaye constituency secretary ekasa yen ede aseda edema eyetimemufo mo wa Atwumamponua so mo soso no ehwese mpuntu dwuma ebetimi akoso ewo mensni nim no chiema ha bebre na anatimemfo no FM na mmom yade o makom ho abom ehwese betimi aboa sane niam bia woso mutimi ye na mensni nin so nsakrayetimi bemu no omo soso no ebetimi aye no fa akonya ne so ede aseda de Mampani John Dramani Mahama so the 24-hour economy policy no etimi aba no chiema sani so ade we hu de so ye papa ede nsakraye ebebo man Ghana mu yesikase mu sani ebe ye so yesika no ebetimi anyi akosro chiema ye game changer ye papa no nyonyamfo Ibrahim Isaac echiema eye edwa we enye adwadifo nko ana beboa wom na emu mebesan so aboa mabunu no mo so anya adwuma etimi aye ketini o makuma and 9 ebia ne bo ebi statistics 10 million na akowie 41 million na yeka ye de 41 million muslim e de ma metro ni municipal but jumade elema this channel is kinya model 1 ana model 2 yanya model 2 we kire say Atwumamponua na yakoma so we kire say ye ti yakunya so ye bu Atwumamponua kire say ye sore yakopre so anam so mota ya titi ye saka enti ayani so say Atwumamponua yanya model 1 best of all in Atwumamponua yanya say ebetwam yenu ne eye one side ba de na ne dia akire pass ebe ye free visit ne yakọ municipal ene na mehwe because e no so won fa so because ene so you be a secondary city abai was kapudo bi ye de ma municipal no metro phone so mo fanye dwuma so enti e bon pese be ko ho asana ya gani chekura DLFM 106.9 Eni ya uti ye DC edema Atwumamponua ye onyonyamfo Ibrahim Isaac nenuechi ana project director a Free Prudent Link Mr Perry Owusu Agyei elitudwa echemu se edwa no mode afe baako ana de asi woso betimi esi edwa no awie no sanso ematimemfo arehwemu se abra construction no ebekoso no ade omososo omutunton nsu aduane ene niam betimi aboa no omonso no ebetimi anya kwanya no etimi edidwa abdia pesca edego mubuto Make us if you Prudent Link na mjina your boss anemu yes project me 3 years na say there but yeah bonya empire ya mema ya hode ye be say ye no in just a little over a year na you to me enwie enye na kama sana you kan ya market ya yes 24-hour market nti ye wo dey care wo mu pharmacy wo mu restaurant wo mu police post wo mu fire service post wo mu it's an all encompassing project na ye enti di phone ba ha o ba o dey card no bako o asema o police station abako sa so ye see warehouse se be niam na ba na e broso a na we ntumi akon baby a do ba ko sa so ye wo post stock e se a ye be say see account enti project sam 41 million Ghana cedis nyame adom aban apisika na to ye wie ya na so ye saka sika enti ye boa se na be ya president Mahama ni so adi funu a o ma ye 24-hour economy yen so e be tumi ya boa na ma aba into reality iti ye paper so de ye nim say a little over a year na ye wie 3 years de do so man e be committee awa na be yeduma no so kama enye say e free ehunti ye nya quality work o be quality and speed na ejuma 30 say there usually you need a lot of
technical expertise. But the INSA, you have workers within this municipality. You employ a lot of the youth that are here. DLFM 106.9. Eniya wuti ye Mr. Perry Owusu Ejeyono and a project director our Free Prudence Link. Na manibo yen sem troni Barbara Cranton a different sentimentemo ebesumye. Yan twa kasebon so ne yankwa so anyina mo Mike Ghana. Ya sentimentem ne yanko PMM. Ewo bosome frɛ ho abato mpesua so. Na machiba dwani edema de hya wodom wo bosome frɛ ho yo nimnyamfo nana Kwame Asafo Agyei Agem. Make say Ozia a young penny for one woman or mother, Bosome Frere Rural Bank, ano, Aboni din so no, and when a Massadam, and Fama a Yeska Crabianum, and a Moto Mutu Yena, dear Chief Executive Officer, Edema Bosome Frere Rural Bank, Mr. Paul, a year donko, one in penny for my port, Eka Humpi, no more Madia Chairman, so Edimutin Mayam, Dr. Anthony, Bedu Pepra, Eka Homo Madia Equasram, or the Minyam for Bosome Frere Masabeni. Nana Kwame Asafo Agyei Aye na modern commode hwimati sei odomoto edito nanimum na onabo Nana Kwame Asafo Agyei Aye nso eba modern eje pene edito mu sei eye no kra wagye atum sei se adwumadi sunkwate sa no obetuma gyina no wadi ede aboys kakra bia no kirem sei obekọ so aboa pa na ono wankasa etimi atwe customers ede ama Bosome from Rural Bank na free sei ehodom no wofre na sabe mpanin sei se ye bodema aya na ye hya ase free fienti ono so betuma na fam de obeye na ode aboa mensin na sika krabia no mpuntu atumi abam na afa ntoma pa etimi ede afram na Bosome from Rural Bank make say no eyade a mensin abama ebo adwumadi nye pepoa makrodua no jeze na sika sem kon kama de hye pia kua forma mo ye ombo mode ade dwa no womunya sika na mutumi de yampotuma mpotem honom na make say eyam penfo mo de sika krabia na no ekirem say one person mo boa panis ka kraba na be yesronko bi na bibia tumi konkan na je sempotem hofo nyina no obia tumi de sika kɔto onom na obi pɛbɔ sensa no sa atimi akam no numinyamfo Kwame Nana Asafo Agyei Aye ekirem say obesre sika kraba ne penifo so mommɔden na ma bank ne hyehyɛ konkan na obia kondo se wetumi abo na mpotem hofo no obia dan tumi ensa akamfa so ɛwɔ ho bim na wo kirem say si ameke say no ono be tumi na fam de obeye bia boa se be yeska krabia no ebetumi atumpo na nyini na kraba ha wiase amansa nyina omo pesika wo yeyem community na omo disika no akoko develop fufu which I think that it is something I want to see obi hadwen so no ade no de enka be bia ye pesika no a portion or an amount of that must remain to develop the community. Sincerely speaking, I will come personally to come and do my investment. I will make all the noise that there is to make for people to know and hear. Say, rural banker. The bank is doing well, and we need to help the bank to sustain or to thrive. So I will do it. Freenet will be my social media engagement in promoting this bank. A few engagement with pictures my social media outlet put a nice story from midweek. You hear the news item. Maybe Jessica was there they promoted it. But my own small contribution to ensure that the bank comes up high. The interest go up. And then more will now come on board and come here. In your next study said, as a bank, you must also make yourself more accessible. Senka, and you said, and I'm not reaching out to me. So you must be accessible and do some very serious campaign in reaching out. There are a lot of miners, there are a lot of business people, there are a lot of investors in Bosome Frere. Onti bank ni krada otumu piani ni metnase consciously in country ni say chale adienu ni o fiskane braha o hakra na o fiskane kra no a ubenya no easy kra chain say obeko baby fufu ana chain say obeko eye no e baby, which I think is something that the bank must take the initiative and begin to reach out. Na enwachi no niminyamfo Nana Kwame Asafo Agyei Aye otwa ne kasa so no ana wo kire me say dwumadi aso kom de amane nani aso okitem say twitwe pa te say o man Ghana aka ne semi Agyei osompa na mom
Baba no homadin bia ene adehia mo abosome frɛ ho na ɔno homadin kita ho no bia te ase sɛ ne upeska kraba ya papa wo sika kɔto asɛm ne ho na pa bo sian benya na fofofo ansi ho kitua bi sɛ dua na nyina yɛ bosome frɛ ho owura bank wɔkyerɛm sɛ ɔbɛkɔ so abadwumaden atime bank yi wadi ho adanse ma Ghana de jama no nyina tenka sɛ ye bosome frɛ ho ɛyɛ owura bank na sika kraba bia ɛyɛ sono kokora na wɔkyerɛm bɛ na fam de ɔbɛyɛ bia diaboa ɛna afi so bɛsɛ bɛtwam nyina ɔbɛgyinam ɛne ne de ɔbɛtuma yɛ bia sɛ bɛyɛ adehia bɛte ɛyɛ sɛ mpotem ba ko bi wɔ man Ghana mu a sɛ mensen yɛ frɛ bosome frɛ ho na hɔ adwumaden kɔ so a wodu sika bɛhyɛ mpodudwuma mu a sɛ be kapre ɛnya de bɛbɔ ka ba kokora contribution to ensure that the bank bosome frɛ ho comes up high, the interest go up, and then more abonti nyinaa will now come on board and come here. In your next as a bank, you must also make yourself more accessible. Senka, and you say, and I'm more rich out to me. So you must be accessible and do some very serious campaign in reaching out. There are a lot of miners, there are a lot of business people, there are a lot of investors in Bosome frɛ ho a bank ne krada otwemu biane ni metna se consciously in kanche ne se chale ade no ni o fiska ne braha o hakra na o fiska ne kra no a ubenya no easy kra chain se obekɔ baby fufu ana chain se obekɔ eye no e baby, which I think is something that the bank must take the initiative and begin to reach out. DLFM 106.9. Any awoti ye ono na yɛmahye badwane demand hia wanom ɛwɔ bosome frɛ ho abato pesua so onimnyamfo nana kwame asafo Agyei Agyei nene ɛna woti ye yenyina we so ne mo adwenkyerɛ ne tew na yɛnkɔ agropawa so me wɔfa ase ibu watena se na de nsɛm ba idine de masesem ama no me wɔfa ase ibu baba na dole yaje waje di abana so ma Adjoa Sammy B na here live at the Free Christian Village Achimota and check as yan come nyina na wasan de abasa. In fact, frankly speaking, oniminyamfo Teliza la di awinning okakwe not mashe bedwani dwumadi a wodi na no den oba papa na otanachi pampe na said the obo adwumaden de some Christian Village and afin su kise ma no yade konkan nyame hira no obeda samodi aba o si taxi driver ne Tama New Town o den chaka sema na wafa Sammy B ni Adjoa Agyei Sikapa chirem sa yiko yemfa chaka sen kwa ma na gire papa bi ama Ghana ana afi ono ankasa ne madam sam didi suwen anti esi apa afin so eye sister Ruth omunyina eye bread bakers omoto pan no ene bi nso ni senior brothers Dennis Abrakwa na afi dodo abon ma ne se Kamoko odaya se nimre kase bi omunyina enjoy na Richard afedi abana so me Adwo wafa Nhyiraba Kwadwo Sammy B ni Adjoa Agyei Sikapa odaya se na adwumazde so nko ayebo esmo me no tiam se kase ebo no eye official na nam DJ Ghanaian free so gwechire station DLFM net wase kase ebo ni mo de pa ma ya daya se na adwumaden so nko ayebo esmo men chese kase ebo ne ye onapo bam ede kase na ode aka ho ede abam bia ye droi ye kɔ agropama so na me wafa se Bismark man Pisei watena se aha Bismark man Pisei na ye nim se ne din ba ko emu de Agyei owo hene kwaku a champon papa bi bane ba ba ko ne de wase me fantansa bi companies se bia nim gwase mfete kani ba per fans me wafa se ne otrimi ande me ba DL Power Sports on DLFM 106.9. DL Power Sports. That ball I ni heavy. So continue no go tia ya ni hwe. Na am santa ya man ball ha se ko tia cha beto. What you can see the ball and home yansa. What you dey crash player ba kumpo. Amfa ko over. What na ya was na no nchewu. No nchewu. No nchewu. Na no nchewu. So na no nchewu. So na no nchewu. Nchewu. Enti sabot no. Ebi ni sabu so mbo kotoko. Ebi kotoko am 20 kura. Ya sa do mi se. Yenya wamwa yamayomo akumo yenya kumwa yamayomo olomo yeye timneza you beat them yes yeah what is the Lord the word is just this time Asante, Mr. Kasante, what you're going to do, Mr. Kasante, hey, Borike!
what fast say Bismark man busy at Tenase, kind of chairman of Kwaba, then some who do it in Teman, him or my Ghana, and we are Sama and saying Lago Pamasu, no, I'm going to mess my Cassiabon. So Bismark not saying, oh, French by Yamiadum, who are they? Sounds away. Oh, Yamiadum, Etiapo. Etiapano Paneja, Yishia, if you want to come you, Eja, what's up? I'm waiting. So, and I'm around here. Oh, that's fine. You'll be born in your Samocasa, me court, my young court, the 10 feet here. Okay. And some home. Eba my young Tessie and go point out to ma on the 30th of this month. Yes. DLFM. And Hayaki. Yes. Aha. Afro-fusion restaurant. Yeah. Eddie. Champions League, no. Grand finale neba. Yeah. Mama to Jans clinic see papa penny bia. I'm telling you. The way you say kutu, say bam. Nyamudi any bia. That be. And on us I was sha. Any panu who said the original park and so. Yes. Papa ni bi just say who said and none to that way. Born at that why say kutu. Yes. And also ba. What you say? Free. Ah. But should be free. Just screen and your mountain on very free. But your commentary national game free. Oh, some Matisse almost say Boba Queen so here. Yes, I go Queen so here. The free baby Selassie Johnson. Selassie Johnson. O dear one nam ye nim how kwase Boba Wisconsin nim here for nim here. Restaurant no boya. Kese ni bi papa ni bio, papa bi. Spacious ground just say. Wow. Ubetimi no just say wo kanchima be table what you say. Mu didi na mo nom na mo feel. Matisse ye sin nuane bebuso. Yes. Drinks and a chilled one no bebuso. I'm telling you. Enti bra. Awie se mi anga se anope ya tema anga se. Oh yes. Enti mo yira na hwana mo fa. Yes ye hwe de ku ewu mansa. Oh okay. Enti makwaso hwe. Yes. Na mo beton adepa ama Ghana. I'm telling you. Me ji banku ni kuruma. Oh wow. Yes. But Matisse ye simu ya abusuampo. Na bia mo mpese mo be ye aduane a yakopɔ ya adom e kena ye edi akamba tumi aba nuane a mo pebie be ya ma na mo de akwa. Everything is sorted. Mo pese mo de chef fridge kura na bia mo pebie be ya ma mo. Open no box te say 1 month 1 year kura na pese odi e betimi ayama. Oh wow. Hayaki. Ene say kene ho hia say ya fofi day mo be ha mo ya aduane ofi. Dabi. E ho hia kura. Ene wa say mo kɔ. Ye nuane musrami fo no de. Wenye sika nkunantwi a. Ho kɔ hayaki. Wo de oku bi kura fashion fridge na kɔ ho. Yes. Kɔ preparation wo wi a numso twon pamiri pam no mawe no. Yes. Na kɔ na kɔdi papa no. What you say na your original. I'm telling you. A guy pa me anka say me pompa me no be kwa kɔhwe. Oh yes. Na te say omo ye delivery ni ade nyina. Bia. Ye pompa me ni kofi say ye fie ha de. Testing officer. Aduane bia be kansuo bi on na test ye. Kofi. Ana wonya wonim we de moya no mabu mra so o. Age mo betua o. Mo betua ameka kire mpe betua mpetesika. Say wona hitman na kwa maboka ka ba. Say sia mo de ye ka mo twe mo time betua. Kofi ana mboa. Omo de ye ka. Kofi na test aduane ma kwa test. Anti usi di na kraba yi restaurant the friend say Hayaki Afrofusion restaurant. Hayaki Afrofusion restaurant. Papa ni bia say kutu say be bam. Rap your Jesse. Say no wo ba me yasna ni. O yasna ni. Yasna fan. Say that then dey be hu Mrs. What say? You be hu Mrs. Oh, say me nkwa me masa. Me nwade ye ba me ntumi masa me na manafo. Afrofusion kura don kwa ba enye yie. Ene me nkwa me ma. Enye yie. David me nkwa me ma. Me sikapa ba, sikapa ba ono nkwa ma. Dabi masa ba kwan. Me sika ma o. Me mfa sika ma. Sikapa ba bodo be de na chi aba. Na me so me de obi ade machi. Ebi a me kura metimi sikapa. Enye se wo ntumi mfa ne nko. Adjoa ka se. Hey, masa, e dey na ade ba no. E dey na ade ba. Dabi na na se nchira ne do ko. Say obi discover kwa na ye ne wofa. Sem de me dia ne. Wonim hwebre no. Adjoa de nkam. Akase man kro na no nson boy ne wawie. Enti wonim me yenya wo na ye wo sports wo wie a ya ka ne be hwe ne ya ka ne fi asem. Wate yenya wo na kagyagun. Right, ebusu anyime me mo adwomo akwa ba kwan sonko so kramra DL 106.9 mega so emre du agudie mu nsam papa de so mo dwuma di kase so no ade e kan se nyime no nsia kase asujua wate nyina ofa nkan Nhyiraba Kwadwo Sammy bi sanso a ana baba so no Adjoa Agyei Sikapa sa nyime wo mo so ati me mo de ade e kan se mpo no me pa twa nyime no nsia kase na so mo fa du so no Bismark Adusei man bi se wo wan ni kwa champion me nsuma so agudie mu nsam ya de so mo na afi no won sanso atimi atodwuma de so aseda piesie enkoma me ebu producer Michael so coach abranti enso atimi akuche nsem no enso gu krata so se Bismark Adusei man bi se me nso mesa na de ko empokra ne de ba gu kan nsem nsam me udwani show no live on Facebook at capital D capital 106.9 mega images outdoor sanso na videos and reactions outdoor nyina no wopani a friend
friends champion Kofi Taylor Iron Boy say America na say Canada e won kwa na brand anu so di na agro no so adama ana odi meji Saudi video Saudi empokra ene ade kan say reaction Saudi no enso asomo ade kan say various platforms Saudi so eno so akrefi aba ya sha free baby jata Samuel Aza me no ka say do former Black Stars players answa ana acheso paniwe na say Black Stars captains no crampo no emre bi atwem na say ono na bonus wadi nkomo enso for World Cup anyame ya duma June July ya eno so to USA Canada ni Mexico unim say Ghana ye ko bi Samuel Aza baby jet enso di nkomo wase nei ye busan say Aza say Black Stars down no ususu say ye kwaji World Cup ana sempo no ekoba ni say ye kopiem odwumadi na sia performance better than ana Aza simen kamo bi bianti as ono sabi wanya hypocrite onya dia ye kan say nya twumenei Black Stars team na kita no e was say you lower expectation no enti bibi bia de men head coach enya no foforo no e was so na timi support na boys no so no we got the men enti Black Stars team na dia ye ko World Cup no wantimi nkan sisu dua say ye kwaje ana sempo beba ni say yenti asamo agya nkyire mu a wade tujwa. We are all to depend on the playing body. But I always say I won't be a hypocrite to be, although I'm a fan now, but I've been in the game. Everything depends on the playing body. We have to just prepare well to go and make sure we deliver to Ghanaians to be happy. But when we are there, we don't prepare well and then we say we can say anything, we are going to win the cup. Everybody can say it. It's very, very easy to say. So it depends how we are going to approach the World Cup. We have the tools, honestly. We have the tools. We have young players coming up. You know, the experience is a bit dicey. Me as a Ghanaian now, as somebody who has been in the game, we will do everything possible. We will give our support and our urge Ghanaians to give their support to the team. We have a new coach whose time is very, very limited, but we have to just give the coach the hope and support to DL Power Sports. Baby jet Samuel Aza na so de san komo we enso asumi agime ade nya no enso ma dwumadi ensuna bibi bia enso etimi akoga no to so enso di komo se na isa Black Stars team no enso betimi akọ World Cup na se ni akọkọ nkode ni etimi anya ade kan say respectable position and I was said defensively ye very tight and I was say ye ni quad defense no pa akwanya Morocco so akwanya wa kata sanswa anabaka 2010 yetimi ram enso quarter final na say World Cup no was this defensive mindset na and open your friends coach Carlos Queiroz one Nemrantano and Swemo Asamoah no disam and Swini. Things seems to not be going in our way. As an experienced person, when you are home and you feel like your security is not good, you have to fix your security first to make sure people don't enter before you can think about the other thing. So I think we should be more defensively sound in our game before we think about other things. If we don't fix our defense, opponent can penetrate easily because it looks like now we are conceding in every game. So if we are able to be more defensive sound, like what the Moroccans did in Qatar and what we did in 2010, it's something that will help. I'm a technical man outside, but I'm not a coach. That's my advice. We should be more defensive sound, not to concede before we can think about. DL Power Sports. Baby jet Samuel no de san komo we yanso eja edi nyina no enso ma dwumadi ensuna bibi bia so atimi akwanka na anapa anasempo no anyime report amegada every Ghana Football Association so ye ene say association no enso ene dwumakwa friend say Jack Moto sana fempo no Triton Moto enso atimi asile deal no we no ade kan say 2026-2027 season no winim say na Ghana Premier League best player no report ametin say wo benya Kasanswa and Women's Premier League best players no etimi enya na fempo no se afini ba we ya me patro Blasters nipa bia bebondin se ne we ya best player no enso etimi kanti se anasempo next season just dealer is a GFA enso ni Jag Motors ne Triton Motors no asumi akwana nkoma akrefi mu ba ana yagimadi nyina no enso asumu dwumadi enso na bibi bia enso etimi akwanka na house of akache no anwumre antia yatini se empanifo enso aja technical team ni na enso kwan 8-member technical board no ana sempo technical team ni ya jo bia kwan enti from Didi Dramani head coach no ya jane ko pani offense Abdullah Ghazali assistant coach ya jane kwan opani offense Prince Wilson one na assistant ade kan second assistant ana sports science expert ya jane kwan opani offense Peter Boafo where video analyst ya jane kwan sanswa ana na Jao is a goalkeepers coach no one so
yɛgya ne kwan ma pani a yɛfrɛ sɛ Henry Mate wɔno ɛyɛ team manager yɛgya ne kwan sanso a ana pani a friend sɛ Daniel Kwadia wɔno ɛyɛ deputy team manager no so yɛgya ne kwan ampo wɔ pani a friend sɛ wɔno ɛyɛ Jordan Daite where physical coach and penifo nyina anwume House of Folk and so timi ejomo kwan after season by we House of Folk and so edi third position our Ghana Premier League so yadin come out to do na so mo dwumadi nsese bibi bia so timi kwan nanim se nyame ya doma sante big game ni tojo we no MTN FA Cup game no and so tojo Lagos Sports Stadium when a game I say I know bad in Dreams FC and so any Nations FC and also a big game and also told you now what we have Sunday our University of Ghana Stadium Legon and one of big game no and so told you now say game ni told you no reporter mate and it's a House of Folk one junior team no adia can say Royal Oaks no one so any young porcupines Kotoko junior team no and so na the bearing dams when I getting resident to be side game way and so to me from Sakura and now Dreams FC and so Nations and so the MTN FA Cup final no and so by said come on do na so na ya so our local stories no and reporter megada and say nyankopon ya aduma na se ponu we no ye beka ne say ye bia window no mo kra enti Ghana Premier League aba we say transfer na say market no window ni ya biam enti teams outdoor mu betimi assign mo nso so mo pese nei mu ja mu players kwan no mu betimi aja mo kwan window no from now to say 23rd August 2026 and I say window no so beba we on this note of enti yemfa fisa mo nkoma ni nyina enso mana fe yentie we mra ye ba amana ne nkoma ye de ba Lumba in super natural mineral water. Get a grip with a silver break. Lumba in super natural mineral water. Get a grip with a silver break. DL Power Sports. It went there. It jump dead down. Right, abusanti egusua sinkonya so kan katas Lumba support for Adusei wamo de fa fly number dia 106 na nkofon crosso amana ne nkoma latest exclusive nya no jadi go na so setimi atodwuma de so ya shasia me pacho Brantford friends Anthony Rudiger wanu si akande ma Real Madrid team no reporter mete ene sa Brantford say so matimi a Richard e kan sempo no me pacho verbal agreement when aya 1 year contract extension and tiametin sa Brantford so ajatum enti next season Brantford we en so atoso di juma enso de Real Madrid team na no so reporter anyume mense ka di nyina no enso asum juma de sina bibia enso timi akwaka na ni misa season way English Premier League Arsenal champion after saying almost timi ji EPL no winim say Arsenal ana say ukopie menso English Premier League na bakosema woman so timi kwa whole season me patcho omubo games outdoor woman nya de kan say red card sanso ana man consider penalty say Arsenal bo game na patcho Arsenal team no yetimi agi penalty etiomo ana say omu play timi adi red card no Arsenal kwani tima meno kase o matimi esa bakosem no anyumre ya timi adi nkoma no dodo na so so mojuma de sira bibia enso timi akonka what is adi card nkoma say nyame ya duma Saturday ya big game no eno so etojo UEFA Champions League final when Arsenal team no enso ne Paris Saint-Germain entiamete and it says Arsenal be show home team no enso home kit no red and adi kan say white sanso and Paris Saint-Germain so no sa adi kan say blue and red jersey no and also team no so home jersey and you may didn't come on later seeing so so much media says bibi bia so team akonka Brantford friends Bernardo Silva William and Sentemana nei one so say bye bye to adi kan say Man City team no reporter mete NS Atletico Madrid and so also wetimi anya ajatum say nei one so wetimi akodwani team no na so no so atoa di juma and so dem Atletico Madrid reporter mete and it says Juventus team no and so wetimi asho kini tranemo Brantford
friends ne Osho Atletico Madrid me patcho project to me that tuna nima and we ben yaso ba timi adwane Atletico Madrid club no and no share nkoma akrefi obadinya no enso asumu dwumade sina bibia enso timi akwa na Bruno Fernandes a player enso the Manchester United team no wakwadi nkoma was it during that time no was it Academy Sporting CP no was it Tottenham Hotspur enso baye na got just 2 days na say one wa touch down enso Tottenham Hotspur team na ewa say 2 days no na say Saturday no so complete no and Sporting CP pan for the maza uni ba bia ko aya na wotranti ano aya nkoma pani a friend say Bruno Fernandes me no kaso captain fantastic no Edema club a friend say Man United team no yadin nkoma dodo na so sumu dwuma de say bibi bia so timi akwa Ghana Andy Robertson en so si aka Edema Liverpool winim say na nsentima no so wono so say bye bye to Liverpool team no reporter mate and say Tottenham Hotspur team no en so na branti we din nkoma do akire pa che say bibia nsesa Andy Robertson so no ebetimi agye tunes wa join club ye friend say Tottenham Hotspur no so eya nkoma aka fi obadi nyina no en so sumu dwuma de sira bibia en so atimi akwa World Cup na eba so na nim say Ghana ye first game eya on my friend say Panama na ene yeda sorry opania ye friend say Thomas Christian so no eya head coach and so the man Panama team no one so add in a 26-man squad one so di ko PM World Cup na say en so atimi atuja defender na simple no when eya goalkeeper so famiansa abrante friend say Orlando Mascara Sansua na Louis Maija ana Cesar Sumedio we eya 3 goalkeepers me patcho pani friend say Thomas Christian so no one so atimi abom di na defenders no wa for abrante friend say Cesar Blackman Sansua na we Guitars Amimu we no eya Murillo ana abrante friend say Fidel Escobar Andres Andrade Egado Farina Sansua na Wose Cardoba ana Eric Davis Sansua na abrante friend say Giovanni Ramos ana Rodrick Miller we answer defenders wapani friend said Thomas Christian so no etimi abom dia nwumere atimre yedin come to do na so sumu dwumade na midfielders no me patcho brante friend say Nhyiraba Kwadwo Sammy na awenso Adebato anase Adabeto Carrasquillo ana Carlos Heavy Christian Martinez Jose Luis Rodriguez Cesar anase Cesar Janes Joao Bacenas ana Alberto Quintero Sansona Azarius Londino when so midfielders opania Jefferson said Thomas Christian so no atimi abom de anwe yatimre yedin come to do na so sum na attackers no amon so come say net Ismail Diaz Sansona when so Cecilio Waterman Jose Fajado ana Thomas Rodriguez when so attackers at opania Jefferson said Thomas Christian so no atimi abom de anwe no yedin come to do na so sum dwumade say bibi bia so atimi akwa na beka the month of November obeka say big game ni tutoja we no na ade kan say World Cup qualifier obeka say Scotland team no and say Amino answer ne Denmark and ade say so obeka say famous ade kan say no me patcho overhead kicker abrante friend say McTominay answer say Edema Scotland team no answer tia Denmark no me patcho no pa and say me reporter mete and he say we no Scotland mine the Bank of Scotland and so akofa say image no ana omede akoto 20 euros so enti ene uko ade kan say Scotland abrante friend say Scott McTominay ni go sheti a Denmark team no as say overhead and I say turning kick no and so matimi akofa symphony wamede ato ade kan say 20 euros so and so my friend say Scotland I don't come no dodo na so sumo dwumade so na mre no quantity yes so nwe no we no abrante friend say James Madison wano esi akan enso Edema Tottenham team no wasi senya apani a friend said Disabi wabeso Tottenham team ma masanka relegation straight esa so apani no oba no mindset for kra wo be change players ni mentality akwan wo fa so enso etimi approach game bia no wapani a friend said Disabi enso etimi abesesa players ni mentality no enso James Madison brancho esi akan Edema Tottenham team no wadin komo we enso aba monten command ya makacho senka doso pa na so mene ko international DJ Afibadas my man watna say enti nyame adoma china extensively yatra say 6 am to 9 just and command ya dodo na yade besomo ewo dwumadi enso sane ya kan no nyame adoma Saturday 30th May 2026 just empire na edwa we no Hayaki Afrofusion restaurant and I say omontoma bebo dia power sports ano Jofa Champions League final no toja ya the live commentary de mo adene pa enso so eba be somwa
chese adagye enso eni poso na me ka wo se nei edru so a ade no wrap your jersey enti we Arsenal fan a wo hye Arsenal jersey we Paris Saint-Germain fan a wo hye Paris Saint-Germain jersey na de tense nei Paris Saint-Germain fans no omo no so enti we no asufo no ana se omo betimi abind their numbers enti ese oba na fe nso betimi support se Arsenal na agio se Paris Saint-Germain na agio nei ade kan se dining services aduane no to udi wo woni baby girl adagye ni pusu muntimi entwen fa kofi a ye obia obetimi adidi anase mpo no wo betimi da kofi a take out orders nyina board food delivery nyina so sanso na bulk orders ye dika di komase nei jumade bia odi ne betimi so asumi ntiwe no hayaki Afrofusion and DL Power Sports ana ye de live comment no enso ebesum ti da no de ampaya na edwanti ebekọ na ese bibi bia nso de dem ti ofa agudie mu nsema nwumre aboboa no nyina no ma yemfa nso a na ye nda Lumba nsu pass esanse oma tumi akoyamwa wama de atwa aso fra konkofo nkroso amana ne nkoma no ye de ni nyina ba sanso na fisam nkoma no ye de nyina ba sum nti ebeda Lumba nsu panso ase ewo modem bo abre no bren bia omutimi eboma ye na afi madam Michael so coacher me producers na nyame atuma china 6 am just a sports team ni nyina atena se 6 to 9 extensively at the Dear Power Sports show no and so by nay Blasters 28-man squad Carlos Quero say wa name you no ye bedi nkomo and has of folk and so apamu didi drama ni the technical team nyina no ye the extensive version no and so be Jofa mami fancy and am sure no Sam J esi otie enti mama Julie ni ra Mr Samuel hina afọ nwumre ma ye nchia mo banku ne tilapia no so koso special banku ne tilapia pa ewa Sam J joint enti anwumre ye nchia mo na fe Miss Rita baby girls for nyina mo managers no no nso tie ana Priscilla maye bi ono nso si otenti Prissy na Miss Rita anwumre mi nchia mo baby girls for ne de chese enche bia the forms ne beba o pese joining baby girls school na chese ubetimi abe register won baby girls o me have you unya have you member won baby girls for ne have enti one for mommy phones mate baby girls yes ekuo yes one yo mo fonda yeah sorokwe ku ayati na no din oze ekuo na ayati na mezi se wo na waye fonda ne de amate o de soroko bese bibia yo se oboy we nsu abo oboy jato nsu ofia na oboy jato yellow porter ba kon wotema e friend oboy jato wa ahomete se na we o sini dwie onya to utiri ma wayira ade yankoba mo fa sei hey Benjamin na uku wa ahomete mesi wa sini dwie so onya to utiri mu se tem hu ni biu na uku Benjamin yellow porter was tema na mfiodi akwa ne aba no yesi was ne MCR on ne control ha yesi we go back right dia agro be pam ye e de Bismark me fancy kase ebo ne ye di si na ansa ye be kore be sra wo da ba kwemi ni aba DJ afiba fa che ne ye body tell ne ye so na afiba emfa awoso dwumade no meto awoso enwom kuto back to back from 9 to 10 pm ne de ye ne bre enti awode edi kan no e kode ma me wo fa se an den ede ma me sha se ye fi DJ Sikapa nchen Osina danfo twetwe mutwa ne din di engineer Andrews Kwadwo Amponsa oye adwuma o lift and elevators limited company engineer Andrews Kwadwo Amponsa a woye adwuma e wo lift and elevators limited company ho e na opo adwuma senior Nyankopon e de afa ba ko e de aka mfe ho dodo afra wo say eye sagacious ene e yo pede enti DJ Sikapa say omo awodapa Nyankopon onte nanim fa nkere wo enkwatenten onyini kire mu ode e na osere de ma won mpa bo ne say Nyankopon enkwaso ma ne papi emna won sra ban mu kukwa mpa wi oba Nyankopon ti wasopam na onye wabisade nyina emfa ema won tema community 23 ho e na wo ti senior wudin ede engineer Andrews Kwadwo Amponsa a wo adwuma e wo lift and elevators limited company ya me shop no awoda no onye ne soronko DJ Sikapa ana wase yemfa woda sonko we no yemfa ema na kofi yankwa na me wafa se DJ afiba e de ba ko de abase me papreche ma visa ne wafa se ba ko ene na woda sonko kram na awoda di hobio no eyi ekọ e de ama ho fedua ne din e de presra mame efia adoabo ma ne se mafia sobolo na wowo tutu akuapem brofam de abena wase your kindness light up every room you walk into. Wishing you more laughter, more love, and more moments that make your heart sink. Happy birthday, pretty lady, Mafia Sobolo. God bless you with good health and more weight.
from your friends and loved ones. Into me wafa say within at the place ram. Mami efia adwabo man say mefia so bolo a wotutu akuapem. Yame nhyira opi yempa bo Yankopon kwaso empagya o. No nyo kese yemfo fra dum kwa dum na kwatenten enya wo chefa. Happy birthday once again. Ma eye presra mami efia adwabo man say mefia so bolo a wotutu akuapem. Yame nhyira opi no awoda no. Onye wo soronko kra. Na kwa kra no we every senior man himself. Ansoro ja. We utunadura oha ho. Mr. We cry your friend Mr. Onyanwa de Mfa Mr. Nka ho. The day at the bum of Poata champion Taylor, Kofi Taylor, Mr. Frank Jelly. O chirema nena damfo ba kunyo twem chota baddest boy. And the day at the habit. Habit. Owusu dompre. Senior, and your birthday. And happy. The senior most birthday goes to you. Senior man, habit. Owusu dompre. We every champion Taylor ye juma. Ewo DLFM 106.9 chirimi so to ye panene. Nyankopon e de afe ba ko aka amfie ho am nyame nhira wo na onye oso ko ompagya wo fra dum kwa dum na kwatenten enya wo chafa happy birthday once again to you senior man Herbert Owusu dompre nyame nhira opinu awoda no onye ne sonko we every champion Taylor e na o se yamfa awoda sonko we no yemfa ema wo kase boni ye de asi emusemufo ne ya Miss Mebelantwe se mu ema yen champion Taylor de ekopie mu e wo Facebook NF yitima kase bono winya bi ehwe yem Sounds na DJ Zigibi echinchim kasafrin fu madusum ya nimre DJ Afibad International DJ ani antia course ebo mede amaye mola support emenimre yesomsompa akenkafo yemienu dia mejo so ya wofa o se de the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma wutedin ene pantwere bona na otafiri jamene mo fa seba Adjoa Agyei Sikapa. Yes also the international DJ Afibad betenase na ode awuso dwumade no ababeso me mo nyina monitor adehye na memfa Sikapa nyama na na say yenko street Sikapa nyama no sika se de aye no se de nsuo ya ye de obeka nyina ni ode ne nsem nyina aye nyomoto yakra mo